Oh, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. I'm just laughing. Because it's like parties music. Now tukugamba ngani okuza n'enkhondo pakati pa Iran komanso Israel. Actually, zadziwika kuona kuti sinali Iran versus Israel. Nkhondo inali Iran versus America. Yeah. Inali Iran versus America. Anyway, chabwino tibanga chonchi. Kumene kuti fikako koma tiye ambeka izama update. Akulu after masanaja tinasiyana about Iran inatumiza nthu zimabomba zimachani zimene ndithu zimapita ku dziko la Israel kumene ku mzinda umenewu wa Tel Aviv ndi actually also ku Haifa malawira amene wandithu kumene ndithu ponyesa amatumiza ku mabomba nde kumene kuku ndithu madera manyumba angapo kumene kuaphulitsidwa manyumba amenewo kuphatikizapo bus station yaphulitsidwa kuphatikizapo ku malo tumende kuma office headquarters ya ajina Mossad ndi ajetemana ajati nda asilikali ena apart from kuti para asilikali na Israeli kwa baliso ena so kagruso kenaso kajina Mossad kamene koko ndiko opya kwambiri kagulu kamene kajina Mossad ndiko opya kamene kunde kali ndi intelligence yoipa ndikamati yoipa ndi munivesese makuti ma assassinations wose amene mmaona aja kuti wakutowaphedwa kagulu kake ndi achina Mossad mano ndo asilikali a Israeli taiza ndimakati ana 20 years chani ndimakati ana tofoka toti siringa ndije tomwapezeka nawo kuma bankers tichi kuma shelters kuti kuja kuti kobisira lakuti hey, I mean, very weak. Mutawaona apa mavina pa TikTok tatsikana chani. Amene aja palibe zero. Pali kagulu kena kochita kuti achina Mossad. Kamene koko ndi kamene kamapanga zinthu zoyipa kwambiri zopya. Uspy uli mmene momo. Uchita chiliyonse mungaganizire. Kupanga assassinate anthu uli mmene momo. Ndi kamene sopano headquarters yawo aiphulitsa ku Israel ko and actually ena kona kuti I see headquarters koma ndilingati ndi ma office ena like barracks ina yawo ndimene yaphulitsidwa kuma osati headquarters eni emakuti muli mosema koma be ndithu awiri aiwo ndithu aphulitsidwa. We don't know kuti whether it's headquarters kapena ndi ma barracks awiri apart from barracks, because you know tanaka kuti information yako mene koko ikuvuta kupanga access kwambiri and imangotuluka imene zimene afuna wozo kuti zitulokeze zimene zozo. That's why mzona all my videos aku Israel after mbomba jatafika ndochepe nene panangooneka ma videos ochepa kukhuzana ndi kuma basi kumaso ndi ku headquarters ya Mossad koma ngati kwina kuja ma videos zake situ sana abwele nditu completely sana abwele because you know yaweja akubisa chabwino nde tifike sopano ku Iran. Ku Iran anthuwa anapezeka kuona kuti panali ma MP awiri mnyumba ina yake building ina yake ma MPs nde kuna bombedwa amene kuja. After ku bombedwa amene kuja then anauzidwa anthu onse kuti akuluakulu pali there's something fishy mafoni anuwo ofunika mwasiye like completely mwasiye. Why mafoni anu mwasiye? Akuluakulu kunkhana kuza ndi technology Israel ndi zitsiro kwambiri like I mean you must understand me when I say like chichewa cha ku Malawi ndi zitsiro kwambiri like zinazama moipa kana kuza ndi technology and ama like
remember kuna kuti nthawi ina yake nthu I think timapeleka ma update poyambirira paja okhuzana ndi Hezbollah nde asilikali awo amagwisa ntchito tina ndakati machito timapeja komano powered by Motorola mapeja makhanga mafoni tinchani imene mongo zokhanga wireless chonchi koma tinthu timaphulika mpaka na pamene anapanga suspect kwena kuti even president wa dziko la Iran uja amene anaphulisidwa amene anapanga ngati ngozi ya ndege. Remember kanthawi kamene kachi ngozi ya ndege ija mpaka na anthu anapanga suspect kuti chifukwa nayenso anali nako kake ndi anthu anapanga suspect kuti kutheka kamene konso ndithu kanaliso mmene momo mundegemo kutheka ma Israel anagwisa ntchito kamene ko kapejako kuti mpaka na aphulitse ndege ija, right? Anyway ezo zimankhala ngati zongopanga ma speculations poona kuti nangasi zitachitika zimene zozo mpamene zina zachitika nosopano kwa anthu ena kuti timafoni kunya mafoni foni ikuphulika nde iwaja amatheka amasandutsa foni kuisandutsa bomba foni ija kuisandutsa bomba foni yako iweyo foni yako imene ikusandukaso bomba limene ndikuphulikiranso and zimene zinthu zinachitika koso poyambiriraso ndiye ma MP amene wawa ndithu zimene zitachitika anauzidwa kuti akuluakulu nonse amboma chanchani tayani ndithu mafoni ano because one foni yo atha kugwisa ntchito foni yo ikhoza kukhala bomba two komanso mbangiro tracked like akupangane track akupezani konse kumene muli, right? Akupezani konse kumene muli ndiyebe izozo makamaka ndi zimene zinachitika and na bomba so ndithu Palestina akuti maripoti ena akunena kuti anapeza so malo enaso amene ali ngati kunali amapanga koza nuclear koma malo ndachinsisi kwambiri ndi kumene konso akuti aphulisaso ndino mabe anthu ambiri akufunsa mafunso nakuti kodi iniyo mukuti Iran inali ndi ma nuclear kama imapanga zinthu za nuclear bwanji makaphulitsa kumene muphulitsako bwanji sizomaphulika kwambiri like mfanga kuti zinthu zimene zoti zikuena kuphulika kwambiri ndi actually pali zero evidence kuti Iran ndi nuclear kama inali ndi nuclear completely alibe, right? Koma uranium wambiri pali advisor wa Trump amene wamuza Trump kuona kuti Trump anthu zangoona kutero komano anthu sikuti ali ndi actually nuclear iwo ndithu alibe nuclear andiso sanali ndi maplani opanga nuclear mwapo mpano mwina adakapanga nuclear mwina after mwina zaka zitatu mwina koma sikuti panopa ndithu anali ndi my intentions amene kuti apange nuclear nde actually zikuoneka ngati kuti si zinali zoyenera ndithu kwa politsa kwa shosha pamene nde Trump anazidi ayo samaganize ngati akazi basi muli mosemo kaza panga liti kazongwa liti komano iwo nuclear yo amene kuti samene kuti akhale nayo nde Trump ndimene akuyankhulira komano the same time sipano Trump wa video ndinamba ndikuseka the same time pano pasopano zioneka kuti ma Israel tendegera orija tumakanda access tumataka kubwera mwamba mwa Iran ndi kumaponya mabomba. It's like space ija akuipanga on atakubwera tendegera oro nkwambora kwamponya mabomba ndikumatuluka, right? Chabwino uyu Israel tunoti Trump wambano sobano kupanga tweet, right? Wambano kupanga tweet akuyamba kuona kuti mbuve ma tweet sobano. This is why nimana kuti nkhondo esinali Iran versus Israel, nkhondo inali Iran versus America komano in direct, you understand?
Trump walimba kuona kuti Iran inali ndi zida zabwino kwambiri za nkhondo, ma air defenses, zileto za mwamba, zonse zina minimum, komano sizingapikisana ndi zathu. Ifeyo ndi anu wake okonza zimene zizi. 1 2 akuona kuti Israel akuti ifeso tikudziwa pamene pali supreme leader uja andi titha kumpeza kumupha, koma panopa ayi sitimupha kayi, yeah, not for now, komano yeah, koma tikudziwa chilichonse. Ndiye inuyo musapikisane ndi America. You understand my settlement amene? My settlement amene understand. Sonzo kuona kuti all along kuyambira nkhondo inali kukhuza pakati pa Iran and Israel. And I think I caught kuona kuti mphamvu za Israel zinazatha pa nthawi imene USA inazaba kuzapanga intercept mabomba a Iran pamene pajapo kumambira kuti nthu zinali ngati pa koma pa nthawi imene America nangobwera mkwamba kulowera mkwamba panga kuwakha mabomba a Iran achi pajapo namba zoti basi kwa Israel kwatha tsopano kunena zoti basi America ndimene yalo ambalo pakadali pano lero mabomba ambiri ochuluka apangidwa intercepted awakhidwa ndi ma Americans lero limene lolo. Actually Iran siyaponyanso bombaso inaso sikugonja, and Trump akuona kuti Iran munene kuona kuti tasalenda basi munene choncho, mukanene kuti tasalenda basi nkhondo ita, mukapanda kutero ndi kuti nkhondo iyi siyita. Ndiyebe kumbali ina I don't know kuti which is which, kumapero kwake ku it's very interesting game. Sidi kudziwa kuma actually kumbali ya Iran kuti kukuphidwa zotani, komano Iran sikuonesa kugonja kuna ulikwase. Any attack, there is no single attack imene kumabwera ndio Iran osabwezera. Any attack zimabwezera Iran yumatumbiza mabombaso. Mwana nde Israel sikugonja, and then lati kuti musazaganiza ngati muponya bomba kukhajet. Ifeyo inimuponya ifeso tiponyaso mabomba aja. Nde pakadali pano tione kuti chinga chilike nchani, komano panali I know kuma city verified, I'm not information me city verified, nde ndingokuuzane komano spokesperson amenena kuona kuti nkhondo tu apasena yambe tufuna zoti pakabwera American invasion akafuna tupanga invade pa nthawi imene America yaba kuti atipanga invade ndi pa nthawi imene nkhondo yambe. Nde I don't know if it's true or not, komano izozo ndimene zilipo kunjako. Nde akushale zaku Israel kwambiri, nde to be honest there's a limited information makamaka zokhuza ndi ku Israel, and yeah, so that's it. Nde tikupatsirani bendito ma report kuti for pano paso inaso mabombaso inaso Iran ndithu enyemula yapita nawo ku Iran kuli mabarracks ambiri kopya, mabarracks ambiri ena ona kuti even anthu zakwadziwa. Nde anthu kumadaba kuti akuti abomba barracks komano akamatumiza mabomba amakhala 500 600 makuti. Remember kunena kuti Iran ndi dziko lalikulu kwambiri, muli anthu 92 million. Israel ndi dziko laling'ono kwambiri, muli anthu okwana 9 million. Koma kulaso dziko la Malawi, kumalawi kuli anthu ndi million, right? Asilikali aku Israel sanga ndochepa kubayekeza na asilikali aku Iran. Komano do you think kuna kuti issue imene ili bwino like no America ndi imene ili pa imene ili kumbuyo kumamenya nkhondo iyi. Komano nde politically like kufuna kwana mizanthu akumakanga ti Israel kama zibya ati they have officially kuwapempha USA kuti alowerere, koma USA yakana. Really, are you serious guys?
akupanga full anthu basi kungabzerezekesa anthu taziti Israel kumenya nkhondo yokha ayi completely Israel si kumenya nkhondo yokha kwa Israel kunatha kalekale kumene kukuchitikako ndi kwa America. Guys, thank you so much. Tipitilize kupasana ma update ena Malawian Cameras.